Bangun Sekretariat, Ketua Panitia Pembangunan. Sané kaping kutus niki pandangan saking masing-masing kabupaten kota. Ngelantur sampun kénten istirahat siang. Ngelantur sané kaping 12 kesimpulan, taler tanggal 13 nika penutup. Om Ang Prasada Saditi Sarira Siwa Suci Nirmala Namah Swaha. Om Anu Bajrah Kratauyantu Swaha. Mantuka Paduka Betara Hyang Kawitan Hyang Langit. Kasarengin prasana kabeh. Taler sané subaktinin. Rahina mangkin nemonin rejité paing hukum genah iriki ring wantilan Pura Taman. Titiang Pratisentana Bendesa Manik Emas sajebag Nusantara. Rumah Agung Pratisentana Bendesa Manik Emas. Dumugi prasida antuk titiang nangun pasemetonan mahutama. Prasida antuk titiang magehang daging bisama tiang sareng sami. Gumanti rikala maparikrama ring Paruman Agung kadi puniki, sida mamargi antar hayu, mawastu labda karya sidaning. Parisuda saha Om Sriyam Bhawantu Sukham Bhawantu Purnam Bhawantu. Om Kasama Sampurnaya Namah Swaha. Om Loka Samasta Sukhino Bhawantu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Karena lagi kas yang akan kita sudah minum saja ke seberapa mungkin, baru magung, rasanya makin iki pelaksanaan iki. Mangda nyukserahang palu sidang kepada pimpinan sidang. Ketua Sabha Walaka pinaka pimpinan sidang rahinané mangkin, nemonin Paruman Agung Pratisentana Bendesa Manik Mas sané kaping kalih ring warsa duang tali. Namastu, Namo Siddham. Om Swastiastu. Kaping ajeng lugrayang titiang aturang rasa maibagia majeng ring Ida Betara Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Betara Kawitan Langit. Riantukan sangkan pasuécan Ida, iraga sareng sami semeton prajuru, pengurus, taler ring semeton sareng sami, muga wirasa utawi Paruman Agung, ing umum, napi kirang langkung, napi sané nénten kamargiang, napi sané kamargiang untuk mengevaluasi kegiatan-kegiatan sané sampun karicik. Raris ring galah becik puniki makuéh program-program sané karincikan. Kéwanten riantukan kendala asiki, kendala Covid, tur maning mangkin sampun wus. Nah, karincikan sampun diprogramkan ring Gunung Pemanahan. Inggih punika ring bidang organisasi lan pendataan warga. Niki sampun mamargi kota mamargiang utawi nglaksanayang kéwanten wénten napi wastane ngayah periode kedua puniki. Inggih punika menata, mengaktifkan, dan mengintensifkan organisasi PWM dari tingkat pusat sampai ke tingkat desa, kelurahan, termasuk menetapkan suatu sekretariat masing-masing berjalan. masih ampun berjalan niki, tapi Kota Perti Sentana Bendesa Manik Mas dan berlaku untuk seumur hidup nika belum berjalan. Warga nika taler ring pengurus-pengurus pusat sané kajudi bidang nika mangda segera rapetang raga utawi nyikiang raga sareng sami mangda nika bisa dilaksanakan utawi bisa diprogramkan dan diarahkan kepada lan sangka sampun majalan, upacara sampun majalan niki. Melaku Desa Kerti, Dharmani Agama seperti aturan wali, Gita Santi lan sejenisnya niki sampun berjalan. Harus melanjutkan ayah Betara Ulun Kabeh setiap tahun sekali sampun mamargi. Agama nika taler belum berjalan, belum tiang terima. Tiang nunas ring prajuru sané kajudi mangda mempersiapkan utawi mengusahayang mangdana nika terlaksanayang. Raris ring bidang kewirausahaan. Niki di bidang kewirausahaan presida memargi. Raris ring bidang penelitian dan pengembangan, menentukan menetapkan status bagi pura yang tersebut masih berjalan ini. Raris kesenian dan kebudayaan yang dimiliki oleh semeton Bendesa Manik Mas niki sampun berjalan, sampun sering titiang pireng utawi nyingak ngayah ring pura-pura sané. Raris merancang kesenian sampun, mangkin ring sulinggih. Ring sulinggih-sulinggih evaluasi terus ditingkatkan malih. Raris ring yayasan, koperasi, kegiatan suka duka dan semeton Bendesa Mas, pat birokrasi, anggota legislatif, kewirausahaan, seni dan budaya, sosial dan masyarakat niki perlu sampun berjalan niki, menyiapkan konsep surat keputusan sampun. Sané sampun kesurat ring buku Mahasaba niki programnya kéwanten wénten sané margi taler déréng margi tur sedang berjalan memargi juga ada. Nah, niki titiang pacang usahayang titiang ring tahun ke depan niki, tahun mangkin tahun ke depan niki pacang usaha titiang sami. Dadi nunas taler ring baga-baga sané polih tugas utawi menjalani pacang laksanaan niki mangda antuk paramasanti. Om. Om. Matur suksma. Antuk ring dané Ketua Umum, antuk paparan sané nincapang titiang, inggihan laporan keuangan saking Bendahara. Inggihan galah katur. Durus. Om Swastiastu. Agenda keuangan Ida Dané sareng sami ring taun 2022 niki. Sampai hari ini 24 Februari 2023. Mangkin terdiri dari dua niki sumbernya, uang masuk dan uang keluar. Utawi BPR-né Pak Madé Sarwo niki. BPR Gianyar polih niki selama setahun niki bunga inggihan punika makéhnya 5.131.438 rupiah. Nah, nika polih bunga, dadosné kuweben tiang niki jumlah kaping siki daweg rapet lengkap ring pengurus PBNM pusat dumun tanggal 2 Januari ini, lasan nika pribia 7.213.000 rupiah. Niki titiang ngeluarkan niki lima karangan bunga. Balik. Kaping lima niki wénten dan lain-lain niki saking Pak Luar Biasa, dadosné wénten April tahun 2022, titiang ring pusat mempunyai niki akéhné 1 juta rupiah. Nglantur malih niki mapunia ring Pura Kawitan PBNM daweg titiang ring Lombok niki 1 juta rupiah. Nglantur kaping sia niki rapat lengkap lasan biaya 315.000 rupiah. Niki pengurusan niki utawi pengesahan niki kirane sampun. Ano, nika titiang nyelasan dana niki bolak-balik, terusnya dengan niki tiang keluarkan lagi 2 juta rupiah. Terusnya las nika 5 juta total nika. Gumanti, jerone mangkin sampun wenten Busan kénten kaping tiga niki ring tanggal 11 bulan 12 tahun 2022. Wénten niki, sebetulnya niki wénten punia saking Bapak Bupati Gianyar, daweg Paruman Agung sané lintang, cuman yang wénten di pusat sampun keselang utawi dipinjam sareng panitia 697 rupiah. Nah, nika dana-dana pusat, biaya nggih, kita produksi proposal majeng ring Pak Nyoman Parta. Dadosné kua tiang sami niki, dana-dana yang tiang keluarkan nika sami niki 482.450 rupiah. Wilang tiang tur ring pamilet Paruman Agung sareng sami. Nggih, niki pengeluaran-pengeluaran titiang niki wénten kathah penunjangnya, terus mangkin wénten sadung nih. Nggih, nika atur titiang, sineb tiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Asapunika inggihan laporan keuangan. Keuangan ring PBNM dadosnya minus. Saking dija nyelang minusnya niki, Bli? Maosang diterima, wau raris titiang simpulkan untuk diterima. Inggih, sané mangkin lanturang titiang galah druéné antuk paparan saking Ketua Panitia Pembangunan Sekretariat. Inggih, antuk galah aturang titiang. Ané suciang titiang Jero Mangku, sané sampun rauh sakadi mangkin. Bapak Ketua Umum, Pangeran, sané wangiang titiang. Penasehat, sané wangiang titiang, Ketua Ulak, Bapa Beli Adi, sané nyarengan pada rahayu, titiang selaku